There's a movement going on, a movement of music, life, and spiritual development. I myself have personally been sent to bless you with the keys to the car of this musical limousine. Now open up your eyes so that we can be seen. And if your eyes don't attract you to this musical car seat, let God bless you with the skills to move your feet. Now move, now move, now move. Kusazohleko gcwala. Abasazi futhi thina sibhedelwa abafana, abasazi sikhipha ibhembu uzobona bencane, abasazi ngathi mhlawumbe sadlala kanti inhloso yakhe ukuze ngizimuve kancane, abasazi ukuthi thina sibhedelwa abafana, abasazi sikhipha ibhembu uzobona bencane, abasazi ngathi mhlawumbe sadlala. Yo, check it, white turn man challenge mina nisuke nihenga ngentambo, kanti we major thina ubona selude lo hambo nguscavenger kunina futhi ngizoniphula amathambo. Ngazi ukuthi nisote epostoli ngoba imosteni nochatho xhakabhaka uzothola idawa mumesa nathi ngoba ngichakha lakha ngisahola ipower yokuface fight muka basastaka ngisabona imkhaba mase ngiyabadla ngimbongole phesa inhlangothi ngizothwala amacala dala ngibagqema phela zwela ngibangena wena ngibhala ney'nswele ey'ngena zikhadla ngempela benja inhlwele igcwele ngami ngiyakutshela abangikhiphe stage cause I killed the poor njengomalema sala baka ngoba ngiyagadla ngishaya abafana gcwala ntwana ngixoba ngedada khanda ngempama zwana ntwana nginqoba ney'mpande ey'ndala kulo mkhakha wa nina namakhehla njengelogo yakakhenyana. Abasazi futhi thina sibhedelwa abafana, abasazi sikhipha ibhembu uzobona bencane, abasazi ngathi mhlawumbe sadlala kanti inhloso yakhe ukuze ngizimuve kancane, abasazi ukuthi thina sibhedelwa abafana, abasazi sikhipha ibhembu uzobona bencane, abasazi ngathi mhlawumbe sadlala kanti inhloso yakhe ukuze ngizimuve kancane. Mina ngili ngeskili neflow ngirile nangimile ayigo angiphili ngesipili ngiro angichili neyisilike no still ongayifili lento angigxili angidili neyiso angithi nivalile still ngifike ngekhiki nado yini ningakhwisi ke pho anifisi lakisi niyabo nithi nihithi ma-oispisi anikhili kwasho anginqima ngisi ngipro angilindi kwabhisi ke sho ngeskili ngibuhlungu ngathi silonde besithelwe ngesosi nina zinja masingekho nizenza abaphathi aninawo amalungelo ingawo ngizokuginqa ngo-right lento sayijulukela nina nifika ngokhupha you wanna get stressed thenga isicathulo segrasshopper niyaphaphalaza maniphupha niphatha bobhaka kuyagqunywa kuphalaza chatha muthanda ntanga kuyafana kuyadlula kuqalaza sala musibuka ngokunyanya cause hooks are always crap ngathi ubudoba inkalankala. Abasazi futhi thina sibhedelwa abafana, abasazi sikhipha ibhembu uzobona bencane, abasazi ngathi mhlawumbe sadlala kanti inhloso yakhe ukuze ngizimuve kancane, abasazi ukuthi thina sibhedelwa abafana, abasazi sikhipha ibhembu uzobona bencane, abasazi ngathi mhlawumbe sadlala kanti inhloso yakhe ukuze ngizimuve. Yo yo ukuhlanya kwami okwenza i-performance igcina iqala ngami ngikakabani angisabi nomen nina phakamani itakalani ngiza ne-influence engeningane encane I'm thinking ahead usawumshana so wisani lami kumkhukhu nomkhukhu ngikhuthuza ikhukhu kuley'khulu ngikhukhule ey'nkulu zibe khulu ngikhulume ezikhule kule school ngindoda eyithembile kulwisa ngakini zama iskere noma irazer ngoba manje angizwa mshini ukhenibhala inkunzi ngi-animal angibuzi ngi-emimali angiluzi ngiphethe isikhala ukhuzi ngigreyisedawo ibhuzu lezi sibala umuvu check isitayela sigubhi ngifresh impana ngiphuzi ngikhetha ukubhala ngibluzi isikhotho sami ukuzuza igetho lami ngiyaliphusha ngisethodami lenkundla imentho yami ayihluphi leso kwami ngigudle leso thathi ngimudle kuleso sikhathi ngimuse mezofayisa ngubhe ndoda masha igubhe ngifuna ukugada ziphuke ziphu zasha zichushe ngiputhe angisuke. Abasazi futhi thina sibhedelwa abafana, abasazi sikhipha ibhembu uzobona bencane, abasazi ngathi mhlawumbe sadlala kanti inhloso yakhe ukuze ngizimuve kancane, abasazi ukuthi thina sibhedelwa abafana, abasazi sikhipha ibhembu uzobona bencane, abasazi ngathi mhlawumbe sadlala kanti inhloso yakhe ukuze ngizimuve kancane, abasazi ukuthi thina sibhedelwa abafana, abasazi sikhipha ibhembu uzobona bencane, abasazi ngathi.